Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salamu alaika zainal anbiya. Assalamu ala Salamu alaika afdal anbiya. Assalamu alaika. Salamu alaika asfal asfiya. Assalamu alaika. Salamu alaika afdal anbiya. Assalamu alaika. Assalamu alaika min rabbis samai. Assalamu alaika. Salamu alaika ya ma bilang dikidai. Aika Ahmadu ya. Assalamu alaika Ahmadu ya habibi alaika Taha ya. Salamu alaika Taha ya tabibi alaika ya bisaki. Assalamu alaika ya miski wa tibi alaika ya mahiyya. Salamu alaika ya mahiya zunubi alaika ya auna. Assalamu alaika ya aunal gharibi alaika Ahmadu ya. Salamu alaika Ahmadu ya Muhammad alaika Taha ya. Assalamu alaika Taha ya Mumajjad alaika ya Kahfa. Salamu alaika ya kafa wa maqsad alaika ya husna. Assalamu alaika ya husna tafarrad alaika ya jaliya. Salamu alaika ya jaliyal kurubi alaika ya khaira. Assalamu alaika ya khairal anami alaika ya badra. Salamu alaika ya badran tamami alaika ya nur. Assalamu alaika ya nur zalami alaika ya kulla. Salamu alaika ya kullal marami alaika ya malmu. Assalamu alaika ya zal mujizati alaika ya zal bayt. Salamu alaika ya zal bayyinati alaika ya hadiyah. Assalamu alaika ya hadiyal hudati alaika ya zukhra. Salamu alaika ya dural usati alaika ya hasana. Assalamu alaika ya hasana sifati alaika ya
zalmu. Salamu alaika ya zalmuhibati alaika ya rukana. Salamu alaika ya rukna salahi alaika ya rabba. Salamu alaika ya rabbas samahi alaika ya zainal. Salamu alaika ya zainal milahi alaika ya daiya. Salamu alaika ya da'iyal falahi alaika ya Bishari rabi'in qad bada nurul ala Faifa ya habadhan banara Mizakal hima yujla Anarat bihil aqwa Nusharaka awamari wa'alu Usama qalu lahu marhaban ahlan. Tanakkalta fi aslami arbabi sudari Ayahu kaza asyamsu fi amrajiha tatanakkalu Ayahu Fasir kasariyam fil butun Kita syarafan Ayahu biha hamlin alaihi fil umuri muawwalu Ulidal habibu wa antu mutawarridu wan nurumi wa janati yatawakkadu ya rabbana faghfir lana ulidal habibu wa mithlu la yuladu ulidal habibu wa waddu mutawarridu ya rabbana Faghfir lana. Alhamdulillahillazi a'tani Allah hadzal ghulam at-tayyib al-ardani hasbunallah Sada bil mali ala al-kilmani Allah Allah A'udzu bil baiti zil arkani hasbunallah al-balad lana fi rabi'in tal'atul qamar alami wajiman faka kullal man wal dari Allah jallahu fil kauni wal amlaku tajuhu Allah fital atil husni bainati wal afari. Mohon kiranya hadirin untuk berdiri sejenak untuk selawatan. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal badru alaika waqtafa minul buduri misla husnika
الحافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين وجهك يا سعد يا كريم الوالدين هدوك الصفي المغرد وردنا يوم النشور مرأينا الهسهنات بسرائيل إليك والغمام من كان ضلت والملا صلوا عليك أتاك الهود يأتي واستسلل بين يديك واستجارت يا حبيبي عندك تبي النفور عندما سدوا المآمين وتنادوا لرهيل أجدهم ودم سائل قلت كيف لي دليل تهمل لي رسائل أيها الشكر الجزيل نوهاتك المنازل بالعشي والبكور كل من في الكون همه بك يا بي الجميل ولهم فيك غرام واستياق وحنين وعالك الأنام وتمنى العائرين أنت للرسل الهتام أنت للمولى الشكور عبدك المسكين يرجو فضلك الجمال الغفير بك كان أحسنت ظني يا بشير يا نصير وأغثني وأجرني يا مدير من السعير يا غياثي يا ملاسي في مهمة الأمور سيد عبدك تملى وانجلى عنه الحسين بك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين ليس أزكى منك أصل محمد قط يا جدار حسين وسلم فعليك الله سلام محمد دائما طول الدهور وسلم يا ولي الحسنة محمد يا رفيع الدرجات وسلم كفر عني يا سنوب محمد وغفر عن سيئاتي وسلم أنت غفار الخطايا محمد وذنوب الموبقات وسلم أنت ستار المساوي محمد ومقيل العشرة وسلم علم السر وأفهم محمد مستجيب الدعوة وسلم ربي فارحمنا جميع محمد بجميع الصالحات وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Hadirin dimohon duduk.